Manipur a mipi tampi in BJP vote napeh diu ahi. BJP peh uva ahile gamsunga khantou machal um ding ahi atin, lhang asam un, vote napeh uvin, Manipur a BJP hatsah tauve. Ahinla, vangset umtah in, lhang ana kisam in, BJP hung le nai le, igamsung u, thinglhang gam, gamtin hung boi ding, dan le mol tamtah hung kisem ding, igamsung u ipu ipa thaneina, haosa thaneina, gampu thaneina hung kisumang ding ahi, tia lhang ana kisam angai pouvin, sum 1000 kila un, 2000 kila un, haosa hon 50,000, 1,00,000 kila un, tuin lhakhat lhani lhinglou laijin, igam leiset jouseu, tuna pat a ipu ipa khonga pat a, anche louhing in kihol nau, tu le chate sum le pai ana hol uva, lekha ana simsah nau, gam jousea, dan ahin tang tauvin, anche louhing, lou lei, lou ma bol thei louvin akium gam tan ahi. BJP apeh jeh un, tunin lhani lhinglouvin genthei thoh tauvin, gam leiset a incheng ho jouse jong, in kisa ho jouse jong asuse gam tauvin, minu mipa jong agenthei gam tan, akap gam tan, lekha sim theilou um gam tan, jou le kilhon ho jouse jong, amang un akham un, koimacha, haosa ho, ipu ipa in, haosa tia, lengpa tobanga nanei ho jouse jong, eimatpi gam tauvin, jena koi tauvin. Koimacha BJP ana pe ho jouse jong koima kipah tapoi. Hiche hi, hoilai mun hijongle, BJP kiti hi, eijo thinglhang mi dinga, thilpha ahipoi.